Tere hommikust kõigile! Täna on esmaspäev 29. juuli, kell saab 10:04. Ja täna toimub midagi väga vinget. Ükskõik kui väga mõist öelda ei tahaks, on kahjuks või õnneks kooliaeg lähenemas. Ning sellel sügisel ja hooajal on minul võimalus, imeline võimalus, teha kaasa Prisma koolikampaanias. Ja it gets better. Ilmselt on väga tore mõnes sügise koolikampaanias kaasa teha. Ja Prismaga ma olen varem ka koostööd teinud läbi YouTube'ide. Me tegime eelmine aasta Viktoriaga nagu mingi back to school hauli. See oli eelmine või üleelmine aasta, ma ei mäleta, aga ma olen nendega varem töötanud ja see oli väga tore. Aga see on parem veel, sellepärast, et nende koolikampaani keskmiks on kooli pere. Ja tänu sellele on mul võimalus teha seda shooti ja kogu kampaaniat Laura ja Oskariga. Minul teada, et ükskõik kui palju inimesi ma kohtan, ma shootin seda ikka nagu enda nagu kõige lähedasematega, on nii tore, sellepärast, et pole varem teeks jukas tein. Ma jätsin selga sama bluusi, millega ma magasin öösel ärge välge kellelegi. Ma olin väga laisk. Nii et ma jätsin sama bluusi, viskasin peale enda cute kleidi, millega ma saavad alati mingid ketsid panna, mis on amazing. Ja ma panin selle kotti ja see on sellepärast mugav, et kõik on kohe siin. Mu telefon siin, rahakott siin, võtmed siin, kõik mis vaja siin. Minu väiksed nagu mingid lip momentid, mida mul võib olla vaja peale panna siin. Ma olen rääst üle väsinud, ma tunnen seda. Võibolla ma teen väikse kohvimomendi. Ja tegelikult me peaksime juba minema hakkama, sest me oleme hiljaks saanud. As always, on brand late. Mulle, Laurise. Kell on nüüdseks saanud 12:30. Meil on riiete valimine. Tan, riided olid mega ilusad, tuju, väga hea, kurk, natuke valus, aga pole hullu, elam üle. Ja homse pärast olen ma mega excited, nagu ausalt öeldes. Mul on alati imelik koha peal seda nagu selle loogis öelda. Aga nagu sügest suurt asjadega on alati nii palju teisi inimesi kaasatud, keda ma ei tunne. Aga nad olid kõik nii toredad, ma sain kõigi nii hästi läbi, kõik olid mingi mega chillid. Mulle nagu isiklikult täiega meeldis, et outfitid olid nii vaadad. Nagu ma respeegu ossin need endale sealt koha pealt kohe ära. Oskar, kuidas sulle meeldis? Hästi. Oli vinge ainu. Okei. Muljatamise hetk. Panen teid siia maha. Ma lihtsalt mõtlesin, et YouTube'is on täiega kombeks jagada alati, kui midagi läheb halvasti. Ja siis jagada enda negatiivset tunnet, mingi story time, ma olen nii stressis. Aga nagu harvemini teaks seda, kui ollaks sellised mega õnnelike rõõmus ja siis seda jagatakse. Ja ma täiega tahan, et ma saaks selle hetkele tagasi vaadata, sest mul on nii hea meel praegu. Me läks täna lihtsalt nii hästi ja ma praegu mõtlen, et ma lugesin just tagasi, et enda... Noh, kui te seda vaadata, on juba hiljem, aga minu jaoks ma just uploadsin enda Pärnu vangla video. Ja ma loen sellele tagasi, et kõik on nii positiivne ja mul on nii hea meel selle üle. Veits random klip. Ma päris välja ka ei taha seda lõigata. Ma lihtsalt annan teile teada, et ma tunnen ennast väga blessed ja väga õnnelikuna hetkel. Ja mul on nii hea meel, et ma saan sellist asja enda tööna teha. Ja mul on nii hea meel, et mul on nii palju inimesi, kes mind toetavad. Väga cheesy jut. Palun katime selle ruttu nüüd. Tere hommikus, täna on teisipäev 30. juuli, kell on täpselt 9:02 hommikul ja me läheme hetkel Lasnamäel, me läheme kuskile Kivila parki, sellepärast, et eile me valisime riided selle Prisma koolikampaania shootiaks ja täna me läheme seda pillistama. Aga täna on õues reaalselt mingi 14-16 graadi näitab nagu praegu ilma ja mul on reaalst mingi bomber seljas, millega ma käin sügisel, aga nagu need outfitid ei ole üldse selle ilma jaoks tehtud, nii et ma loodan, et vähemalt see koht, kus me vahetame. Need ütlesid, et seal on mingi krimmi buss, mis kõlab suht fansilt, aga ausalt öeldes ka suht külmalt. Nagu ma ei usu, et seal mingi soe on. Aga kuna ma olen reaalselt nagu pool haige ja öösel ma tundsin nagu, ma ei tea, kas kellegi nii, aga kui oled haige jääd magama, sõike veid surin on sees. Mul oli täpselt see surin eile. Nii et ma mõtlesin, ma teen mini intro, eks vaatab, kuidas meil täna läheb. Ma loodan, et nagu see ilm väga meid ei takista, sest need outfitid ja pildid tulevad mega ägedad. Aga eks näis.
saanud 10.37 ja meie Grimmi esimene look on valmis. In fact, see on ka minu kõige lemmikum, sellepärast, et sellised püksid, te ei saa aru, see on ime, et siuksed püksid mulle jalga lähevad. Seda ei juhtu iga päev. Oskaril on ka oma outfit ja tal on dressikas selle, sest tal on külm. Ja Laural on ka oma outfit. Laura, näita oma looki. Ja nad alles sätivad ennast karakterisse, it's fine. Nüüdsin hommikul, et ilm oli halb, nüüdseks on natuke paremaks läinud. Õnneks ei ole külm ja pole tuult, nii et hetkel me oleme good. Lähme nüüd katime meie professionaalsesse montaaži ja lähme pildistama. Väga hea, lähme. Reaalselt Oskar ja Laura ülesel on siin taga olla ja naerda. Me tegime nagu sellise profiili, et ma olen eespool ja siis ma olen nagu esiplaasjad on taga ja nad lihtsalt said itsi teda ja mängisid mingi kivipaber kääre. Ma eeldan, et teil on väga lõbus olnud. Te olete siiski tööl, ärge unustage seda, eks ole? Sellega on olemas. Juhuu! No, tõuse püsti. No nii, me nüüd lähme teist looki vist pildistama. Ühesõnaga, me üritame keskenduda olla, me üritame professionaalselt olema või siiski tööl, aga ütleme nii, et väga lõbus tööpäev on olnud. Not gonna lie. Mul on üks probleem. Siin on nagu see Grimmi buss, eks? Ja seal on nagu üks vets, aga see on esiteks väga väike ja teiseks ma olen täiega nagu pee-shy, nii et ma ei julge pissida, kui keegi vaatab, mis on väga irooniline, sest just ilmses videos ma pissisin nii, et kõik vaatasid. Aga nagu üldiselt, kui nad on võõrad inimesed, siis ma väga ei julge pissida, kui keegi kuuleb. Nii et tuleb probleem. Äkki jääb meist hästi ruttu, et keegi ei jõua järgi tulla. Jaja, okei, tuleb. Rootsi, et seal on keegi sees, juba ma olen üli kinda. Seda ma olen üli sala, sa pead Bright olma vaja, ma võin mida. Shhh, seenest palun nähtab. Ma nii kõrda, et seal ongi. Siin on vets, jah. Psychopath vibes. Märkamatu. Meie seekordses lookis on sellised kollased pläed püksid ja need on veits linasemast materjalist täiega mugavad ja siukene bluusi, see on täiega nagu, ta on nagu kool, aga samal ajal nagu vaba, eks see on täiega nagu töötab koos. Me matchime nagu, minu kollane matchib Laura kollasega, Laura sinine matchib minu sinisega. Okei, mul on külm, lähme nüüd palun. Kui me eile käisime riided valimas, siis Oskarile meeldis see bluus nii väga, et ta ostis seal ära, oli terve õhtu ja hommikusel, aga nüüd tal on see jälle seljas. Oskari lemmik bluus. Nagu seal on nii palju inimesi, siis kõik hakkavad ärkama ja ilm on nagu reaalselt hea ja mul tekib blogi social anxiety, sest siin on nii palju nagu minu vanust, kes kõik vaatavad. Suurepärane. Kas see kuuleb? Vaata, Oskar! See on see Oskari saiko on äärle. Me teeme teist lokatsiooni. Me oleme kõik nagu võrdselt plaanis. Ja nagu Oskar peaks naeratama. Ta peaks olema nagu... Aga siis see tuleb välja nagu... Nii et me praegu töötame selle kallal, et me kõik oleme äkki siin naeratada saaksime. Aga muidu ma arvan, et see on siin mu kõige lemmikum, sest siin on nagu roosa ja kollane, mis on rohkem mu estetik. Ja siis need outfitid näevad nii vinged kõik kolmeks välja. Nii et läheb suurepäraselt. Mul on veel tühi tunne, nagu me praegu ilm läks õnneks natukene paremaks, nagu paika tuli välja värki ja me saime meie teise looki valmis, sellega läks kõige kauem, sest me vahetasime kaks korda nagu seda nurka, et väga head saada, aga ma usun, et see tuli suurepärane ja oli väärt seda pushimist. Ja nüüd põhimõtteliselt esimene oli see nagu põhilook, teine oli vabaaeg ja nüüd kolmas tuleb sport, kus eile ma vist filmisin ka seda, kus mul on need retuusid ja sportspäeva dressikas tuleb sükkene nagu väga sportlik, ütleme nii minule kohane. Ja kuna need kolm on tehtud, siis me saame lõunad süüa lõpuks omaiti. Minule endal on edes tunnud suurepärane. Ma hommikul oli veits halb olla, aga nüüd mina nagu adrenaliini peal panen. Ma lihtsalt pean Oskari energia sama kõrgel hoidma. See on 7-aastasega shootimise võlud, ütleme nii. Kas ei taha rooli istuda, Oskar? Okei, ma istun ise siis. Kas seda tohib teha?
istusin ise, kuna... Minä kaikki sanon, vaan sanon kuin vetron vaatta, kun puissa aukosta läpi, siitä on mennäkin. Et kartiina, jos musta plakat, niin sanot käy pylästä. Alat käy pylästä, kun soitat vähän? Ei, no, mä tavallisin, että arvoin, että nupus käy se ylässä. Mm-hmm. Te käyt käy täitsä tavalliselt, on jo, ei käykin nupust. Tästä ainoa sen mielestä uskruvittu tunne on se puissa. Voi, keikin se teata, me elämme siinä ainut 1, 3, 4, 5, 6, kesi. Ainult omad, omad joped. No nii, ja nüüd võtad roolist kinni ja naerata ehk. Hiina. Oh jee. Väga tubli bussijuht oled. Sinu bussis sõidaks küll. Ja nüüd on kell saanud 12:30 ja me oleme lõpuks valmis meie viimase lookiga. Nagu ma ütlesin, see on meie spordi. Kuidas look eesti keeles on? Spordiriietu, spordi outfit, mida iganes. Meil on nunnud retuusid ja siis on nagu sportspora ja dressika moment. Oskaril on mega pinge spordi outfit ja Laura on ka, aga temal on hetkel jakike peal sellepärast, et valge, suht jahe kliima, aga siiski näeme suurepärast välja. Mina üritan mitte haigeks jääda ja ilma update. Tuul on kõva, aga päike läheb aina eredamaks, suurepärane. Rahvast tuleb aina rohkem juurde, siin on mingi kõlariga, mingid kutid ja siin on nagu terve käng koos, nagu kohalikud. Ja see oleme meie nagu mingi... Eks näis, hakkame viimast lookidega, ma olen nii excited, et mu energia järjest tõuseb. Vaad, võib teha teha mingi, ei taha teid enne väga nii staatiliselt paika panna. Olge... Okei, ma siis lihtsalt olen sportlik. Kas ma kaamerasse vaatan või? Võin vaadata või siis. Kas ma pigem vaatan või vaivin Oskarit ka vaadata? Sa võid vaadata või siis. Ma ütlen kõige lõbuemotsiooniks, Oskaril on kopp täiesti ees. Aga ma arvan, et viimale set tuli isegi ükski kivi. Ma ütlen rast iga selle kohta. Meil oli kolm tükki kõik need vinged, ma isegi oskaks valida. Ja see oli sõike nagu sportlik. Ja Oskar nüüd on lihtsalt valmis riidid ära vahetama, valmis koju minema. Aga ma olen üllatunud, et ta selle viimase nii hästi vastu pidas. See on lihtsalt Oskari update. Aga muidu me oleme lõpetanud, ma ei tea palju kell on, ma ei tea, ma ennustan, et me läks mingi. Ei, see on piinlik, siin on nii palju inimesi, sina viskad. Viis eurot, kui sa sisse viskad, Laura. Ei, sinu peab. Okei, kolm, kaks, üks. Sa täna ma ei saa. Lähemalt. Viskad mööda, viskad mööda. Viskad sisse, viskad sisse. Okei, kolm, ruttu, keegi ei vaata praegu, keegi ei vaata praegu, ruttu. Tavai, tee üks hea vise, Oskar. Vaata, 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 jookseb, jookseb, jookseb. Pole viga, ikka juhtub. See oli meister vise, if you ask me. Ütleme nii, meie pere on ilmselt väga sportlik, ma olen ilmselt väga osavad oskusi meil jagub. Tavai, kuulge, palun lähme nüüd. Nii, lähme, let's go. No tšoki, jälle mina siin. Suur aplaus teile, kui te selle video lõppu jõudsite. Mul on väga hea meel ja ma väga loodan, et teile meeldis see video veel. Suur aitäh Prismale, et te meid sellel sügisel enda kampaanisse kaasasite ja et te seda video sponsoreerisite. Ja ma väga loodan, et teile meeldis see video, kui meeldis järgumusele kesta likeida, mu kanalit subscribeida ning näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!